Nggih. Rahajeng wengi sareng sami, Om Swastiastu. Nggih. Ring Bapak Camat, Camat Susut, Bapak Kapolsek Susut, Danramil, Bapak Protokol, Bendesa Adat sareng sami, semua Bapak. Babinsa, Bapak Kamtibmas sareng sami sami. Nggih. Niki ampura wénten penyelakan niki, nggih. Padahal niki luar biasa, oh, pirang-pirang wénten pidato, mungkin wénten masatua. Pas dina satua, mangda tiang nyarengin nggih, padahal. Nika Bapak Protokol dulu. Suksma, Bapak, nggih. Niki Apuan luar biasa, tepuk tangan untuk masyarakat Apuan. Sama-sama. Memang masyarakat Apuan ngajegang melestarikan seni budaya. Tiang ja kagum nih. Lomba namanya Bulan Bahasa, misi masih lawak, kong pesu nggih, ngeluarin untuk tiang gitu, nggih. Ayu nak beli kopi, mani lawak. Ya, jangan Pak Camat, tapi ada karya camat dia, ya, Pak. Pak Kapolsek, suksma niki. Ciri sampun ngajegang seni budaya Bali. Tiang suksma. Napi wénten karya di Apuan, pasti ke tiang nak. Pasti manisi. Roras, nganten, ngaben, dugulanin, melasin kucit. Ini penampo dia bisa senama dia akan ngigel kayak nama gambar ini sekan, suba dia ngigel. Padahal bahasa murah dia kumat. Suksma, tepuk tangan dong, penampo dulu sareng-sareng. Ring Apuan jagat seni, kita aja di Kempek. Mungkin ada di masih sampun ngajegang, nggih. Laku juga sampun. Bisa tiang sing laku di Apuan, ya. Wah. Nggih. Nggih, Bulan Bahasa. Sané wau wénten pidato basa Bali. Pastika tim juri, sané kan tim juri niki. Nggih, nggih, margi yang penting fair play, nggih. Nggih, walaupun itu keponakan, ada hubungan di nomor nika tetep asal sing 6, ya, 6 dasa, nggih. Bila perlu ya banyak mah juara. Ya, penjuarian di pentas. Niki berapa peserta? Pemenang untuk di Banjar Dinas, mangkin untuk di desa. Nggih, dumugi sami polih juara. Yén sampun polih juara sami, berarti sami ikut baik. Terbaik dari satu sampai tiga pasti terbaik. Men, ajak dulu deh bareng dulu. Masalah. Yang sing nomor satu, nomor dua, nomor dua, nomor telu. Ajak dulu kan itu. Nggih. Niki punten suwé puniki, titiang badhe jebos wonten acara liburnya terakhir, mungkin titiang nyarengin MC duwé. Nggih. Ritatkala wimbakara masatua Bali. Tepuk tangan ring sané sampun ngwijakin wimbakara duwé. Sané wau sampun dua peserta, sané titiang terlambat datang, ampura banget puniki. Yang akan mupaya sampun mulai satua duwé. Nggih. Sané mangkin titiang nyarengin adik ya. Niki, Mbak. Oh, niki wénten timbal tiang sik. Nggih. Oh, niki barang kenapi tiang terabiasa niki. Nggih. Ya. Oh, takut cegut tuh. Tiang kan galak. Berpolos mapak sandal sing gaé. Tepuk tangan niki pelawak lokal niki luar biasa. Bangun, bangun, bangun. Nggih, jurane ngiring pecalang, ambil toya penembak, nggih, penusangan. Oh, itu gambar lalu. Sané lekep-lekep ngiring, ngiring, nampain. Nampain, nampain, ngiring, ngiring. Aji, gambar lalu itu. Wah. Belum pada kedua, pada mau hasil, gak malah manggung. Wah. Aeng, nyacang. Mara pada serana-serene magamel ini. Wis terlalu cepat tanggap ini, segongnya. Segong luar biasa. Ini ampurayang puniki boleh matapuh niki nggih, ada hujan-hujan, lumputan awak. Ada. Ampura, nggih, juga sareng sami bapak-bapak yang terhormat, yang tidak bisa tiang sebutkan satu per satu. Ledang titiang bubur niki. Bapak di bawah sebentar, gitu, nggih, ledang. Swastiastu sareng sami. Niki asli saking Jakarta Puan, Bapak. Nggih. Perawat. Nggih, Bu Simo. Barang niki kerajaan tiang ke PKB barang. Wes. Ajak, ajak, ajak udah nih. Untuk botol Aqua. Kamu, kamu, kamu. Siapa tahu kan anu dari bawah. Benar. Duduk, duduk, botol Aqua. Benar. Sambil duduk. Nah. Nah, ini namanya. Sampai kena yus, yus sana. Perkenalkan. Nggih. Ada nih menawang. Nggih, swastiastu. Mangda ten cah tahu dumun titiang. Titiang perkenalkan diri dumun niki. Ternyata lumayan ramai masih. Ayo nggih, wastan titiang, titiang I Made Tuklu. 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 Ya. Wénten anu kepanjangané. Tuklu. Tuklu. Tu. Tu. Tok. Klu. Klu. Uli makelo. Makané adané Tuklu. Tok uli makelo. Tapi sing ada nak nawang, Nek. Tok uli makelo. Ah, uli makelo ya betok, tapi sing ada nawang. Ada ya, Cak. Adi. Topok. Topok. Top dan oke. Nah, ya. Baru madu jadi percaya juga. Nah, aku ya. Ini kalau boleh jangan kesel-kesel. Ini, Bung. Ajak. Ajak perlu dina wayah tumbén soalnya man. Oh, sing ora wayah, kudu umur 20 nih. 17. Oh, namun kudu. Ah, medang ulah bebek. Nah, paling yang Bapak kudu umurnya. Bapak paling jadi, nah, sekitar, kéné magetan angka. 50, enggak. Wah. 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 Memang pensiun jangan di pegawai negeri. 60. Wah, 55 ya, kurang. Oh, oke. Oke. Ampun 55, ampun tengah abad. Lu masih tetap muda, mengawai ini. Menci karmaro, kudu umur sekali. Umur, hah? 35. 35, pokoknya jenenge mau prototan. Sang 55 awet. Makanya pernah awet jeneng ci, urip jani. Formalin minum mas loki-loki. Ya awet. Tiap hari. Tiap hari minum formalin mas loki-loki. Itu arak minum. Artinya, anu nih, cara minum obat tuh. Oh, kan lu biasa mau awet, mau awet gitu. Awet. Langsung ke kaca ini. Nggih, luar biasa. Sampun wénten bahwa iki ajak titiang macanda di duri iki, nggih. Nggih. Saat makanya anggen harus ada generasi, ya, generasi penerus di Bangli. Penerus. Pandan tiang, ben bidan, ben suruh, ben sirin masih ada lawak-lawak di Bangli. Tepuk tangan, Bangli bisa. Nggih. Nggih. Ada kita meminta waktu sama kami terakhir bersama tiga orang cewek. Ajak menghibur, memohon sementara titiang, kalau sareng sami kami mriki. Sambil menunggu nanti tim juri memberikan juara, titiang pacang menghibur. Mangkin kami titiang lanturang ring acara. Mriki, mriki, mriki. Mangkin pun aduh di palian sing dijajah nggih. Santai, santai, Pak. Ini MC ini di ini nih aja deh. Diet itu, Pak. Oh, mau diet. Aduh. Mai. Kincang lagu dalam ini bisa sing banyakan di mah. Wah. Sekan sing banyakan. Man beli nasi. Sing sareng lah bahas lah. Ada. Aturan mangkin nggih. Aturan nggih, aturan. Aturan, aturan. Inggih, sané mangkin kalanturang. Betul, boleh jenang ya, terus ya. Yang jelema ini sing gaman nih. Mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 3, nggih. Saking Désa Adat Apuan, Ni Luh Tika Kristiani Dewi.